Shalom, parhalado pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas nambadoti parminggonon. Martuama akan naro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion, ima namar kuar, Minggu seka gesima. Namar lapatan, 60 hari, adorang so haheyon. Topik Minggu ta sadarion, Tuhan halak na daulat maroha. Tapuji ma debata di bagasan las miroha. Kait dehoma ungkap bahal naumuli. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai paeleng ma pinggolmu tuau, hapogani paluon au, sai homa gabe dolok partono batuak diau, gabe huta na goting laho pangulaon au. Ai hodo partano batuaku hian dohot pangodiakku. Jala alan goarmu sai iring-iringimu jala togomu au. Tuhodo ale jahoba au marhaposan. Sai unang paurak au saleleng nilelengna. Sai palua mau mar hite-hite hati gerammu. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, ama nisaluhut para sinrohaon. Nunga ditatap hohami bangsomon, aidang majuaho mangaleon anakmu na sasadai. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunonna haleaon, tuhut siak ni bagi sahat, ro di hauna pinar silang. Sai tupahi hami, mar hite-hite asin roham, asa margogo hami, jala marbenget di roha, songon anak haholongan di rohami, di akka si taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu,
Tuhan Yesus Kristus dohut todi perbadia mar hite-hite hami. Amin. Asini rohamu puji Allahumma manobusa dipaias forohaku gabe soranganua ingananu rohanami tondimi Tangihon hamuma pati dedebata di minggu tasadarion natar surat di tolu Musa 10 sia ayat 37. Songonodo didok. Dibaheni redauti hamuma saluhut paretaku dohot uhumhu jala ulahon hamu akai ay audo jahoba. Ido saatna atong rap mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Bagasan uduk dohot seret niroha tato potima dosata diadopan ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang lo moroham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadik kondalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani ubahen hupangido hami saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai be tuhami saya sesa sudah dosa nami asa mangulu hami di bagasan asin roham saya pargogoi mahami asa margogo hami
Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasasaan ni dosa. Kumopop hita gabe dosa do ibana nasutumada dosa dibahen debata. Asagabe hatigoran ni debata hita marhite-hite ibana. Asanga poma di debata na digijang. Amin.
Tabu kabema bibelta hatane bata turkuk epistel di minggu tasadarion ima sian sada Korintus tulu memuka sian ayat sada sahatro di ayat sia. Pangula ni Kristus do akka parbarita nauli. Au pe ale akadongan dang tarbayan au makatai Tuhamu ujui. Songon natu akka partodi. Sadok songon natu akka pardagindo jala poso-poso di bagasan Kristus. Ay tong dope hamu pardaging ay anggo masa di hamu pangiburuon dohot parsalisian da pardaging hamu jala mamarangehon ruhut hajol maon. Ay ise Apolos, ise Paulus, parhalado do nasida, parhitiamuna gabe porsea, jala ganup hobar tu pangalehon ni Tuhani di ibana. Asadada rajuman namanuan manang pabornokot debata napatubonido. Rap tajahama di ayat sia, ay dongan pangluan di debata dohami, kauman di debata, bagas di debata do anggohamu. Ima sahatna, martua do akan utumangihon hata di debata, jala nau peoksa. Amin.
Sai padamu ajaran matutus sinodami. Tahatidak maha porsiaut tai songon nahinatidakon ni dongata sah porsiaut isadok porkibion rap mahita madok au porsea di bata jahoba ido ama parpogo na sotudosan na tumempalani dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahoba na sasadai ima na disutuhon di si Maria na gabegabian siantor di parbadia adoran sohabubuan ido tuhanta na tumau na berdin pamuman silatus na mati terpada o ibana jauh bernabilan na tuan kuat watoru dung tano na mulak mangolu di hari patuluhon na manai kutusko lahudul siapun di bata jahoba amanai parkogo na korupasi isima ibana pai mamulak sokut tanon pangumi halak na mamulu dohot na mate au persea ikot di perbadia jala adong saja huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot tiasa di dosa dohot tiatai na mandok mulak mamulu sokut tadi ni halak na mate dohot di hamuluan na solar sudah.
Shalom. Tabegema tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 12 Februari 2020 tolu. Sada goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu seksagesima. Lapatana ono puluari adorang so haheheon. Doho tema tua nihalak na daulat marroha. 2. Naing marbagas, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagas sondo, ianako ni Huriata, Debora, Yunita Silaban, AMD, IKOM. Boru ni Amata, Pendeta Rituanto Silaban STH, Tubu ni Inata, Damasti Boru Siregar, Ruas HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Sian Huta Jalan Gading Walu nomor 786 Pondok Bambu, Ruas Sektor Sada Wek Sada. Dohot Oroana, Henry Roy Ganda Purba SKM. Anak ni Amata Kaurin Purba, Tubu ni Inata Rani Boru Turnip. Ruas HKBP Brebes Jawa Tengah, Sian Huta Jalan Linggar Jati nomor D10 Perumnas Dedi Jaya, Jagapura, Kecamatan Kersana, Brebes, Jawa Tengah. Pamasumasuon dipatupa di hari Sabtu 10 Februari 2020 tolu pukul 10 WIB di HKBP Brebes, Jawa Tengah. Tuhatama patuluson sakap parbagasoni. Tolu Warta Dewan Diakonia, Seksi Sekolah Minggu. A. Pertemuan seksi sekolah minggu, guru sekolah minggu, rapdohot orang tua, anak sekolah minggu. Sadarion, Minggu 12 Februari 2020 tolu, pukul 8.30 nasogot, nunga dipatupa pertemuan seksi sekolah minggu, guru sekolah minggu, rapdohot orang tua, anak sekolah minggu, untuk membicarakan program seksi sekolah minggu tahun 2020 tolu. B. Calon guru sekolah minggu. Maulia tema di Tuhata, nungga mendaftar menjadi calon guru sekolah minggu HKBP Pondok Bambu, Ruas Nihuriata, Tersayang Boru Situmorang, umur 20 sada tahun, Ruas Sektor Tolu Wek 10, alamat keluarga, Jalan SMP 135, nomor B4, RT 102, RW 7, Pondok Bambu. 4. Warta Dewan Diakonia, Komisi Beasiswa. Di Mingguta Sadarion 12 Februari 2020 tolu pukul siawib nasogot, nunga di Pasahat Huriata, melalui Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu tu 24 halak Ruas Nihuriata Namanjalo Beasiswa untuk periode bulan Februari 2020 tolu. 5. Rapat Panitia Pesta Jubileum. Di Mingguta Sadarion 12 Februari 2020 tolu dung sidung parmingguon arian di Patupa Huriata do rapat panitia pesta jubileum. Pinangido tusude parhalado, penasehat manang natua-tua nami, rapdohot sude panitia pesta jubileum, asa ria mandohoti aca para potoni. Ima nalaho patotahon rangkaian kegiatan pesta jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu, maringanan di aula gereja. Onom Ruas Namar Sahid. Di Bagasan Parsahi Tondo Ruas Nihuriata, amang himsar siahaan, nuaeng sedang dirawat di Rumah Sakit Surya Husada, Nusa Dua Bali, Ruas Sektor Opat Wek 10. Tabuan ma di Bagasan Tangiakta, asa anggiat tumibuhi pas di Hilala Rohana Sida. 7. Parhepengon. Pelian Tuhuria 10.997.145 rupiah. Pelian Tu Pusat 11.790.955 rupiah.
Pelian tu DSH Rp6.379.700. Pelian tu Transistori Rp1.200.000. Pungu Sude Rp30.367.800. Songonima tikting di Huriata di Bagasan Mingguon. Sai di pasu-pasu tuhata masude pakobasion dohot peliani. Bain sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhata.
Parede huria uhut papungu pelean. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha.
Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Jamita dihita ima natar surat di pesalmen biddu 110 sia. Pesalmen biddu 110 sia. Mamuk kamaisian ayat sada. Tolhas tu ayat walu. Songonon ma didok di sia manginang. Tapai hutihut ma hujaha ma dihita. Martua mahalak akka na daulat marpangalaho. Akka na marpangalahohon patik ni Jehovah. Martua mahalak akka na mangaraduti akka panidangyon nay. Akka na mangalului ibana sian nasaroha. Huhut akka naso mangulahon hagiduhon. Akka na makapungi akka dalanay. Nunga ditonahon ho akka paretam. Siradutan situtu. Aut ni say marsihohot akka dalakku mangaraduti akka aturammu. Dungi daktagamon tarurak au molo say huparatayatehon sudi akka tonami. Say maddok mauliate maahu diho sian hatigoran ni roha molo huguruhon akka uhum ni hatigorami. Say radotakku do akka aturami unang tung tadikon ahu situtu. Ido sahat ni turpuki. Di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Sada sian ragam narikot dingulu ni torok jolma. Ima sonang niroha. Sada sian ragam narikot di ngoluni torop jolma. Ima sonang niroha. Torop do jolma mga lului. Jala ragam dalanna asa dapotan sonang niroha nguluna. Molo istilah sonaria manginang kita manusia ini akan melakukan jalan yang baik dan jalan yang tidak baik. Bagaimana agar sonang nirohai sukacita itu kita rasakan. Ido hatania detta amanginang di Bukit Detta nomor 122 ayat opati
didok pasu-pasu nagodang ima roha nasonang. Pasu-pasu nagodang ima roha nasonang. Artinya sukacita, hati yang gembira adalah amanginang dah. Sukacita, hati yang gembira adalah berkat Tuhan. Pasu-pasu nih di Batak. Jadi mau saya di bagasan kodok ni roha, di bagasan ungut-ungut, di bagasan rimas-rimas, ngeluta. Firman Tuhan ini mengatakan orang yang demikian belum merasakan sukacita yang daripada Tuhan, belum merasakan berkat yang daripada Tuhan. Amanginang tubuh masuk kusukun. Bohado hita. Ya, bohado hita. Mangalapati sonang nirohay. Ya. Bohado hita mangalapati sonang nirohay. Akka ahado naboy mabahen sonang nirohay. Adong do hita jolma manginang mangalapati sonang nirohay ima na parjolo. Molo ngolu molo ngoluna sudah merasa berkecukupan. Ngolu naso adongbe nahurang. Ya. Ngolu naso adongbe nahurang. Ngolu nasi kop. Semua tersedia. Yang kedua, dau akka parsahiton. Sonang nguluna. Yang ketiga, dau sian akka parukilon nang sitaon. Alia manginang itu ukuran manusia. Jadi sonang nirohai amanginang ukuran kita manusia berbeda-beda dong. Merasing-asing dong. Tidak sama. Saudara manginang dalam waktu yang sama, ya, dalam waktu yang sama. Dalam waktu yang sama. Ada pesta, ada ibadah. Ada pesta, ada ibadah. Terlaksana dalam waktu yang sama. Itu dia mahitalau. Coba. Adong pesta. Adong ibadah. Dalam waktu yang sama terlaksana. Kemana kita pergi? Jujur. Itu dia mah. Itu dia. Itu pesta dong. Ibadah dong. Pesta rumah ibadah. Iya, oke. Ya, amanginang. Ima nakinon ukuran nih, amanginang. Kalau ukuran kita manusia itu tidak akan bisa sama. Jadi dong, sonang dorohaku mololao tu dia. Tu dia nakinonon. Tu pesta. Itu kan? Alai amanginang ingot tamuon, sonang roha kumula tu pesta.
alai lamsonang ingot tamu dah hatanai dah lamsonang marohakku mololau au beribadah. Itu dia dong, itu pesta dong. Pesta, pasti itu pesta. Pastilah. Allah. Pasti itu pesta. Terlalu naif kita manginang, terlalu naif kita kalau kita katakan, "Dang amang padita, jolo beribadah dong." Bagus. Itu kan namanya bisa juga jolo beribadah. Asal lau itu dia. Itu pesta. Tetapi tidak akan mungkin jolo itu pesta asal. Kan begitu amanginang. Bapak Ibu, saudara dan saudari amanginang nahina holongan. Adong do hita jolma nama bahen arta ya. Arta madang sinamot hasangapon dapat napinarsita ya. Dapat napinarsitana gabi ukuran ni hasonangon. Tetapi firman Tuhan mengatakan amanginang ya. Firman Tuhan mengatakan saat ini kepada kita, Mazmur 119 ini, Psalmen 110 sion, marharoroan sian sahalak namar tua, nama bahen ruji-ruji, evaluasi hadirionna, jala mangarimang-rimangi saluhut pabahenanna, pardalanan ningoluna na niadopanna tuhatani debata. Artinya apa? Landasan hidupnya, pabahenanna, hosana, parsauranna selalu didasarkan kepada firman Tuhan. Ima hatuaun, ima hasonangan, ukuran hasonangan. Takas tonak kinon amanginang. Edeni korga bungani. Deido. Takas do. Ay molo hasonangan portibion. Nalaho. Alay molo hatani di bata patit ni di bata buhado. Hot rodi saliling nililing na. Da itawar-tawar itu amanginang. Da itawar-tawar itu. Ilo na kino idokon ni edeni punguan ina kami si radu timah asa buha asa gabi halak na martua. Ido pola amanginang ido setabi amanginang ido binna pola dong guarni hita batakon martua sitorus halak batak na namora nomor sadai martua sitorus kan martua sitorus to namanya to nunga martua buhamu se torus baima itu bukan ditawar-tawar namanya. Firman Tuhan mengatakan demikian. Tiop mana hot rodi saleleng ni tiop golom. Jadi kalau ditiup, digolom. Jala unang golom, ria-ria. Ya. Naniado panna tuhata manang patik ni debata. Ruji-ruji dohot pangarimangon nai. Patubuhon pakkatidakonon taringot hatuaon nani dapotna. Dada alani hamoraon. Manang hasangapon dohot hamuliaon na adong di portibion alai hatuaon yang dia dapatkan ya kebahagiaan yang dia dapatkan marhite na manangihon jala mangulahon patik ya marhite na manangihon mangulahon patik marsiho di akadalan ni Jahoba ima hatuaon nagabe hasonangan ni roha amanginang tabuka jo buke detay bajo ama inang parmusik nami
Edetai 122 ayat 4. Coba tedeho jua menginam. Juga song leader ya, 122. Buku logo nomor 10. Di parbaga debata. Ya, tadi di parbaga debata tunama sarohada pasu-pasu nagoda imarohana sona di parbaga debata tunamar sarohada pasu-pasu nagodang ima roha nasodang yang walaupun namanginang molotaringot tu pasu-pasu ini di batado kita tidak akan dapat mengukur begitu ya dan tardodohita pasu-pasu ini di bata tidak dapat kita ukur berapa tingginya, berapa dalamnya, berapa panjangnya. Tidak. Alai di parbaga debata tunamar sarohada pasu-pasu nagodang imarohana sonang. Di damang dohot dainang nahinaholongan ido diturpuk tahun dibuhai do jami tahun marhiti hata martuama. Ya, martuama. Hata martuama, ya amanginang, hata martuama marpardomuan tu parsauran nadinggan. Ya, marpardomuan tu parsauran nadinggan. Jahoba tu sasahalak manang tu sada bangso. Ya, parsauran ni Jahoba tu sasahalak manang tu sada bangso. Parsauran ni Jahoba tu jolma marudut tu pabahenan ni Jahoba ima. Ya, amanginang idok kondisi manoppa. Ya, manoppa memberikan hidup, mengajari, maparbisuhi, mangaramoti, mamasumasu, manarihon, baluahon. Dohot manubus. Bahkan dikatakan memberikan kemenangan, ya. Pamonak kojolmai diragam ni pardalanan ni guluna. Marhite saluhut pabahenan ni Jahoba tu jolmai makorhon tu silas ni roha, sonang ni roha, benget ni roha, sabam ni roha. Roha naguk mauliate. Roha naguk mauliate. Rohana serep jala marudut tu parsauran nadinggan tu saluhut jolma. Amanginang molo idok konak kinon patik di iturpuk tahun ya molo idok kon patik iturpuk tahun ima patik nasapului ya yang ditunjuk adalah patik nasapului karena memang patik nasapului taboto dorupani patik parjulu satu patik napapaton. Ya, harusuon ni debatado kita jolma, ya, harusuon ni parsauran ni kita debatado jolma, sedangkan patik palimau satu patik napas 10-on, parsauran ni jolma tu dongat jolma. Hidup. Hata mertua di ayat sada, ima las ni roha dohot sonang ni roha, ala marsigat parsigat tunganna dohot hauduhanna di pangajarion ni Jahoba. Martua mahalak akka na daulat. Ya, martua ma akka halak na daulat. Bahasa Indonesia nama dokon orang-orang yang hidupnya tidak bercela. Ya,
orang-orang yang hidupnya tidak bercela. Mar pangalahohon patik ni jahuba. Ya. Jadi benedokon si Joshua tu bangsa Israeli. Ya. Saya rimang-rimangi mak. Ya, rimang-rimangi mak patik ni di bata. Arya dohot borongin. Ya, renungkanlah Taurat Tuhan siang dan malam. Arya dohot borongin. Molo hita ahaman rimang-rimangi arian dohot borongin ini. Ahaman rimang-rimangi. Ya, molo maaf ini akak ina, molo akak inak kurupani arisan jalan-jalan, tu dia mahita lao, ya, itu kan, tidak mangrimang hamu kan, tu dia mahita lao, itu tay, pajuluhu ataki, daw ngate, pas, narohakku be, pas, emang ima. Dan adong rahita inanami manukun tuguru pangajari kurta sonari inang guru nami ahedit tari Kamis adong kya song ni inang manukut tuhamu inang di hari Minggu di sukun adong ate dang adong je ahama itu bin horokon ahama na tarimang-rimangi Arya dohok borongin. Molo si Joshua mengajar hot tu bangsoi rimang-rimangi mak. Patik ni di bata Arya dohot borongin. Renungkanlah firman Tuhan siang dan malam. Ya. Di Psalmen Biddu 54 ayat 12 di dok, martua mabawa na pinisangmu, ya, martua mabawa na pinisangmu, kau hajar, ali jahuba, jala na pinodam, marhiti sian patikmi. Ya, itu dok si Paulus, tu si Timotius. Bahwa firman Tuhan itu berguna untuk apa? Untuk mengajar, menasehati, apalagi? Mamicang, ya bahasa Batakna, mamicang. Coba, menogu-nogu. Jadi memang firman Tuhan itu amanginang melingkupi semua totalitas hidup kita. Ya, melingkupi semua totalitas hidup kita. Sudah gulmit ninguluta. Ya. Psalmen Biddu 112 ayat sada. Martua mabawa nama kabiari jahuba. Takut akan Tuhan. Nalomo rohana situtu diaka patikna. Yang sangat suka kepada segala perintahnya. Baru dok kemudian di Psalmen Biddu 120 lalu ayat sada. Martua mah ganup nama kabiari jahuba. Namar para ngehon diaka dalanai yang hidup menurut jalan-jalan yang ditunjukkannya. Manginang ya? Di martua mahalak. Mula di Psalmen tajaha di Psalmen Bidusada ayat sada satu tului. Martua mahalak naso olo mangihuton tahini akka parjahat. Jalan naso olo jongjong tudalannya akka pardosa. Jalan naso olo sahudulan dohot akka pangarahi. Ya. Ima halak na martua amanginang. Halak na martua ima halak na daulat marpangalaho. Ima akka na marpangalahohon patik ni jahuba. Pangalaho na daulat ima pangalaho na uduk sian nasaroha dohot pikiran na hibul marsobba jala marpangsadean dohot marhaposan tu jahuba. Pangalaho na daulat ima pangalaho na makanguluhon jala mangalehon gogo
marhite patik ni Jahuba. Nagabe parbue ninguluna ima marhadaulaton. Patik na nidok na dison ima patik na sapuli, saya sudah katakan tadi. Ya, na pinasahat ni Jahuba tu Israel marhite si Musa di dulu Sinai. Patik dihalak Israel, jala dihalak na daulat macai rikot dinasida ala patik na nidok na dison ima hataridaan. Ya, ima hataridaan. Manang hapapatar na perjulu hadirion ni Jahuba. Jadi patiki merupakan teofani, tanda kehadiran, ya, tanda kehadiran Allah. Ima debata pergugun nasuhatu dusan, nama dok ahudo Jahuba di Batam, ya, ahudo Jahuba di Batam. Jala patik na perjului medok ahudo Jahuba di Batam, ninna di Batatta, dan jadi marakup ahu bahenommu di Batam, dan jadi marakup, ya, dan jadi marakup. Jadi patiki bukti kehadiran Allah, teofani. Yang kedua, patiki identitas, ya, identitas ciri nihalak napuna ni debata. Jadi ketika kita melakukan hukum Taurat itu, patiki itu adalah identitas kita, bahwa kita adalah milik Tuhan. Mulutaulahon patiki, mulutaulahon hatani debata. Dan yang ketiga, patiki parsaoran ni Jahuba tu jolma. Parsoran ni debata tu jolma. Jala marhite parsorani adong ma parsuruan tu parsaoran. Halak na mar parangehon jala mar pangalau pati Jahuba dada halak na menutup dirina. Tengok tamanginang dah, tidak menutup diri dia. Kalau memang dia benar-benar melakukan hukum Taurat itu. Dia bukan orang yang tertutup, tetapi adalah orang yang terbuka. Marparsorat do na asing. Dan tidak pilih-pilih ini akainang. Tidak pilih-pilih dia marparsor manang natui CP. Dan marpilih biana. Sudik didongani. Ya. Mangihuton naso lepel nape iparsauri. Ido. Ndak pilih apa, ndak pilih teman. Ndak diseleksi dulu. Isi mana doh tu pungat tahu nate. Ngabe edah. Homa mamilit. Itu tahe. Ikodoh do sudi. Ya, ikodoh do sudi. Kainang dah. Ikodoh do sudi. Itu bukti kita bahwa kita tekun melakukan hukum Tuhan. Ya. Dada halak na menutup dirina. Tuakka namasa dina humaliangna. Dada halak na eksklusif, tertutup. Tetapi adalah inklusif, terbuka. Lah sodo mutu ni hatta kan? Aturat-peraturat tay. Malu na jului eksklusif do hita. Aleng sonari nga inklusif be. Matajalo be para singani. Tetapi kalaupun kita menerima perbedaan itu tetap berlandaskan kepada iman percaya kita. Kan seperti itu manginang. Ya, tetap. Di damang dohot dainang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus tu hatai. Tapi ini minggut tamat dokot tu hita. Ya, tua ni halak na daulat marroha. Tua ni halak na daulat marroha. Na perjulu amanginang, ya, na perjulu di ayat 5 di dokon. Dipahobbar dirina tulomoni rohani di bata. Marhite na marsihohot diakka dalanna huhut mangaraduti akka aturan ni di bata. Itu yang pertama amanginang. Tua ni halak na daulat marroha. Ya, tua ni halak na daulat marroha. Pahobbar. Ya, pahobbar dirina. Pahobbar dirina.
Yang kedua, di ayat 6, mabahen lomoni rohani di bata, ya, mabahen lomoni rohani di bata, nagabe tolok ukur manang standar hidup. Ujahan ninguluna. Ya, ujahan ninguluna. Molonung masongoni nakonidok ko di ayat onomi naso tarurak. Tidak akan tersandung. Naso tarurak. Molonunga dibahen, ya, molonunga dibahen lomoni rohani di bata nagabe ujahan ninguluna. Naso tagamon. Itulah pengalaman hidup dari pemazmur ini. Naso tagamon tarurak. Ya, naso tagamon tarurak. Ayat 6. Baru di ayat 7 dikatakan namang inang, ngulu nasai totong madok mauliate, hidup yang selalu bersyukur. Ya, hidup yang selalu mengucap syukur. Sai madok mauliate maahu diho. Ya, sai madok mauliate maahu diho. Sian hati goran ni roha. Ini dari ketulusan. Jadi mula madok mauliate hita amang inang adalah dari ketulusan hati kita. Jika kita memberi kepada orang harus dari keikhlasan hati kita. Jala ikon nadumeng ganido silihonotta. Ya, sai madok mauliate maahu diho, sian hati goran ni roha, molo huguruhon akka uhum ni hati gorami. Nah paupat to namanginang, tua ni halak na daulat marroha, ganup hita ini, ya ganup hita, ikon marpadan tu debata marhiti hatana. Masuk tu hadirion dohot lomoni rohani debata. Berjanji kepada Allah melalui firman-Nya. Idoko di ayat 2. Ayat 2. Sai rado takku doaka aturammi. Omma padanna. Omma padat tasonariak kamanginang. Omma jauh-jauh nitur pokot tu hita. Tua ni halakna daulat marroha. Sai rado takku doaka aturammi. Unang tung tadik konau. Jadi ada janji sekaligus ada dua permohonan agar Tuhan tidak meninggalkan kita. Amin. Nah palimahon Tuhan ni halak namar roha. Majami tahu tuhita dang arta sinamot. Dang nama dok amanginang nasurikot arta dok sinamot dah tahu. Majami tahu tuhita dang arta sinamot dohot hasangapon hape nabui mabahin sonang rohatta. Ala nalaho sal kudu saluhuk nai. Nabui pasonang roha jalan nagabe mabay kita mertua. Ima makkalomohon jala makkanguluhon patik ni di bata. Ala ido nahot rodi saliling nililingna. Lam ringgas mahita mangguruhon dohot mangaraduti patik nang uhum ni di bata. Ay disido dapot hita hatuaon dohot sonang ni roha. Saya kutip satu ayat dari Jeremia pasal 15 ayat 16. Jeremia biddu 15 ayat 16. Dung jupang ahu hatamu gabe husohali doi jala hatamu do lomo dohot las nirohakku ala naung targoar au tuguarmu ali jahuba debata sibaut. Amin. Martangnya kita. Muliate marohanami diho Tuhan didengkan di basam dohot pasu-pasum marhiti hatam nakutangi hok kami di tonga-tonga ni parmingguan nami di minggu Arianon. Tung takas Tuhan marsaringar. Tung takas Tuhan marsuaraho. Mangaraho kami. Asa matutu gabi halak na mertua. Gabi halak na mertua. Ima nasetotong Tuhan mangaraduti mangulahon hatam nabadiye.
Dapot nami ma Tuhan hasonangan. Dapot nami ma Tuhan lasni roha. Ay disidoho Tuhan mamasu-masu. Taruli mahami tutu. Di pasu-pasu nagudang nasyako. Mabahin sonang roha nami. Molotung pe Tuhan. Ragam wadu pihami. Di perdalanan ningulo namion. Akka hangaluton. Akka sitaonon. Akka parukilon. Marhite pasu-pasumi. Margugu mahami. Maka monakon sa luhut na. Sa Tuhan matuhan ngulu nami. Pasu-pasu. Dongani ramoti hami Tuhan. Tuhan jauh padibata. Pasu-pasu nang akka ulaon. Dot akka pakubasion ni parhaladom. Rap do ruas ni huriam. Di huriam hakabipi podok bambuon. Suang songonima nang akka ulaon. Diganup hamibi. Di tonga-tonga ni keluarga namibi. Pasu-pasu totong Tuhan. Asagabi puji-pujian hasangapod di guarmu. Nasa totong Tuhan patubu hasonangan. Alahodo Tuhan dengan nami. Alahodo Tuhan pergugu dingulu namion. Tuhan jauh pada bata amanami. Lau sebuah kami ma'aka ulaun nanang si ulahonon ni huriam. Tuaka tiki-tiki are nanang roh. Ima Tuhan pasu-pasu pardongas saripeon. Ni anak dohot buru ni huriami. Di buru ni amang nami. Amang pendeta Ersilaban inang buru Siregar. Deborah Yunita buru Silaban. Dohot di anak ni amang nami. Amang Purba inang buru Turnip. Henry Roy Ganda Purba. Nanaing madjalo pasu-pasu perbagason na sida Tuhan. Tu hari Sabtu. Tanggal 10 Februari 2023 di Huriam. HKBP Resort Brebes, Jawa Tengah. Homa Tuhan. Napatuluson sa luhut nai. Dongani ramoti, keluarga ni amang nami, amang Silaban. Dongani ramoti keluarga ni amang nami, amang Purba. Rap do salut akka keluarga na makahulongin na sida. Suang songon ni Tuhan. Rap dohot tami ruas ni huriam rak do parhaladum. Dinarap pami borhat Tuhan. Laho maddohoti ulaw ni. Makalason pasu-pasum. Dohot asini roham. Si pasahatommu. Tu anak dohot buru ni huriami. Patuk Tuhan akan narikot. Si pakyaon na sida. Di tonga-tonga ni ulaw na sida. Di tonga-tonga ni parngulon na sida. Jala ramoti nang akka pardalanan nami. Laho tuhuta Brebes. Tuhan jauh pada bata. Lau subuh kami akka amang nami. Inang nami. Hahaanggi iboto nami. Nang akka yanakon nami. Na marulang tahun Tuhan di ari sadarion. Sahat tu ari Sabtu. Naneng roh. Torok nasida Tuhan 20 onop palak. Upasahat tami ma tugonggoman ni holong dohot asini roham. Akka amang nami, inang nami, hahaanggi iboto nami nang akka yanakon nami i. Homa totong Tuhan nama sumasu. Lehonom mo mahahipason. Lehonom mo ma umur panjang. Hahipason ni pamatang nakpartod diyon. Nasa totong Tuhan hubas madok mauliate. Mamuji pasangap guar muda badiay. Tuhan senantiasa menyertai setiap langkah.
Jala tulus saluhukna akka rencana. Jala pasu-pasomu nang akka ulau di tonga-tonga ni parngulun nasida. Asa saya marlas ni roha nasida Tuhan. Gabi halak na martua. Mamuji pasangap guarmu na badiai. Tuhan jauh pada bata. La subuah kami ruas ni huriam. Na tongot Tuhan di bagasa parsahiton. Amang nami amang himser siahaan. Na tongot dope Tuhan menjalani perawatan di rumah sakit Surya Husada. Nusa Dua Bali. Ruas ni huriam sektor opat wik 10 onom. Upasatami Tuhan tukong goman ni holong doat asini roham. Pasu-pasomu ma Tuhan aka proses pengobatan dan tindakan medis. Na pinatupani aka dokter, aka perawat. Jala pasu-pasomu nang aka uba dok si panganon. Parhitiammu Tuhan. Mangalehon hahi pason. Mangalehon hamamaluni parsahito di amang nami. Amang himsar siahaan. Jala patukommu aka narikot. Si pakyon nasida di tonga-tonga di parngulun nasida. Jala pasu-pasommu nang aka keluarga. Doot akka pinopar nasida. Tuhan jauh pada bata. Lasuwa kami ma. Nang akka ruas ni huriam. Nasopola Tuhan. Tertulis. Di warta jemaat ni huriam di Tikion. Ima inang nami inang Rudo Simamora. Piga-piga ari nasal putuhan dirawat di rumah sakit mitra keluarga. Jalanunga mulak tutongan di bagas nasida. Suang songonima Kevin Hutasoit. Piga-piga ari nasal putuhan dirawat di rumah sakit Duren Sawit. Jalanunga mulak tutongan di bagas nasida. Mulia hati madiho Tuhan. Dia sini roham dok didenggan di basam. Di pangaramotiommu, di pasu-pasum. Dia kasudi proses pengobatan dan tindakan medis. Pos rohanami Tuhan. Di masa-masa pemulihan yang sedang dijalani. Sehoma totong Tuhan nama ngurupi. Sikok ma Tuhan hahi pason. Sikok ma Tuhan gugu dok lasni roha. Si sahap ponommu. Tu si Rudo si Mamora. Kevin Hutasoit. Lau sebuah kami totong Tuhan inang nami inang nyonya. RM si Mamora berupa jahitan. Na tongod dope Tuhan dirawat di rumah sakit mitra keluarga. Homa totong Tuhan. Nama masu-masu saluhut pangubatan ni inang nami. Peyut ma sahiti sodi hilala. Tanggal sodi boto. Siap pamatangna ala pasu-pasum. Dohot asini roham. Ala pangaramotion. Ala gugu na pinasahatmu. Patuk akan narikot si pakyon nasida pasu-pasommu nang keluarga ni amang nami. Dohot inang nami. Rabdo salut akka ianak kon nasida. Suang songoni ma Tuhan jauh pada bata. Hubuah kami totong Tuhan di tangiang nami. Keluarga ni amang nami. Dokter tulus parpunguan si Mamora. Na adong Tuhan di Papua. Mangelek mangido nasida tua-tua dupamu. Marhiti huriam. Marhiti naposom di tangiang nami di Tikion. Asa tung sobbu matutu uas nasida. Di Parianak konon. Tukoma Tuhan. Napatuluson. Pangiduan. Ni amang nami. Dohot inang nami. Hodo Tuhan parguguna so hatudusan. Dan ngadok Tuhan nasubuhi tarpatupaho di ngulu nami. Jol mana tinok pamon. Alania li Tuhan. Tukoma na mangaliliti ador ni inang nami. Jala pasu-pasomu salut akka usaha-usaha na pinatupan nasida. Akka usaha-usaha medis. Patuluson. Sihol ni roha. Patuluson. Sakap pangiduan nasiday. Patuk Tuhan akan narikot. Sipakon nasida di tonga-tonga di parnguluan nasida. Dan ngadok Tuhan. Nabui tarpangasaw kami di tonga-tonga ni parnguluan namion. Soholan asidot tolong ni roham. Alani i. Tuhoma Tuhan upasat kami saluhu na. Hadirion ni huriam hakabipi podok bambuon. Ruas ni huriam rabdo parhaladom. Saipasada roharo pikiran nami. Nang akka ulau Tuhan. Di bagasan sadarion. Ima rapot panitia pesta jubilium.
Tuho matotong tuan puasa tami saluhu nai. Asa ria, asa hubas, mahami lahu madohoti, rapoti. Lahu pasikopon, lahu pato tahun saluhu na. Akka pakatayon, diakka ulaon, nanaeng si patupaon ni huriam. Alay jumulo mauras, jala sesa kadosa ng pangaloson nami. Asa tama jala talupa mi dedopamu. Majalo pasu-pasum dawat asin ni roham. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan, syokop si paluhami, martangyak kami Tuhan. Amin. Di damang dohot dainang, ta puji Tuhan ta marhitena marede hita sian buku ede 140 membuka sian ayat sada gir-gir mahamu laos ta pasahak ma piliata. Gir-gir mahamu manomusuke naung labenu maju adobe di hatani Yesus nasangat tokoh.
ma piliatta. Ali di bata amanami na di benua gijang. Kodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma. Siyan na nilehom mi tuhami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asa lam mutad dahami. Gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di benua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di benua tongaon. Songon na di benua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapa hari. Sesa madosa. Nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siang pangago. Bagasan dame. Jalo hamu mapasu-pasu siat tuhatta di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Oke, siap. Tung